Labangso alama kangthur kacherapdunji aphan ilitum along akehai Honaram Singna ilitum aphan la president along lama kangthur cherapdun ikpo. Lasi labangso alama kangthur kipri mir apu nangkeklo lote kadokave ta ri kacharde pen slogan mate kehang ketaram ding. Karbi khei pangtang nang ma? Karbi khei pangtang nang ma? Sengkan kimi paklang nang ma? Ansose sengkan kimi paklang nang ma? Lasi non labangso ilitum Karbi khei along kopi apotsi sengkan kimi pini ketalon ma, labangso alamjir ilitum aphan kethanji ilitum along bidisar mate sorkari gaonbura do, akehai Balu Timung, la alangli ahin pensi pini sengkan kimi along labangso lama lapen khei kopi apotsi itum ketalon ma, labangso thihek pen sorkari gaonbura ahin pensi lamthe ilitum aphan than ikpo. To, tangte pini adeng nangtangkoklo pusi thanphi nangkajokki delo. Athe ilitum Karbi ho komantu belo neta, ningkan kimi karcho ko abangke ilitum apharman hako pen do. Laso kedo ajoine pusi pini arni anta ilitum klem nangkokbomlo. Lasi laso keklem nang adung abangke kopi aphansi la non ilitum ningkan kimi karcho pen le kelong le bo arjan kepadokok ma, kopi aphan ma, laso alamthe aputhak abang kado aphan pachiniji pusi neli ta ning mathalo. Lasi la non ilitum ho hako abang Arnam adin ahut pensi bang ilitum aphan, mo juke juke pirthe angtang longle angtang ahut, pachini nang, patheng nang, apharman pachini nang, pachiklem nang abang ilitum aphan kethan dikang batang ke sarpi sarpo atum ta ilitum aphan thanlo. Laso alamthe aputhak abang dalo. Si Arnam adin